Wrth i ni edrych ar y de, i ni'n edrych ar yr adran ec, ac i ni'n dod yn agos nawr at benderfyniad gyda'r dosbarth cynta yma, yr adran ec. Felly Nicola Jones y beirniad, Brydfa Fronarth a Brydfa Blaen Gwen. Dwi'n meddwl bod y het wedi dios gwerwydd, maen nhw'n ysgwyd llaw fyna. Tom Davies ar y brig, Ponter Dawe, The Pretender. Felly Tom yn arddangos. Yr Ebol Blwydd yma, Rhoswen Gethin y tad a Gwenllan Aur y fam. A Nicola Jones wedi bod yn ddigon chwym yn ei phenderfyniad. Ydy wedi bod yn chwym iawn, felly oedd yna 8 o Ebolion Blwydd ger i bron hi yn dosbarth cyntaf yma. Ac wedyn yn yr ail safle, beiliw Mr Brightside, eiddo Lauren Moore. Ond dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, neu'r un sydd wedi cael y wobr gyntaf, wrth gwrs, y wobr wedi gyflwyno erbyn hyn. Ac o ti'n sôn am y gwahaniaeth bod un yn mynd mwy tuag at yr poni a'r llall yn mynd mwy tuag at y cobyn? Ie, felly ti'n gweld y ddau gyntaf yma, ti'n gweld o bosib bod yr un sy'n ail yn fwy tebyg i boni, y pen bach yn llai o faint, ond yr cyntaf wedyn yn fwy o geffyl, yn fwy o faint, yn ben uchel, ac yn geffyl sydd wedi symud yn dda hefyd. Ond dyma ni Tom Davies wedi cael llwyddiant yma llynedd, gyda'r march Llamorlais Regan yn mynd ar bencampwriaeth gwrwaidd, a'r gaseg Ilar Sionaya hefyd yn ennill i dosbarth wedi cael 2 flynedd o lwyddiant yma yn y sioe frenhinol felly. A mae yn ddiddorol pan i ti'n gweld nhw yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, dilyn straeon o wahanol brydfeydd. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae Tom, mi oedd ei dad Paul Davies o Ponter Dawe yn magu cobiau Cymreig ar adran ec, a felly braf i gweld y mab hefyd, Tom a Cryn Delight yn y bryd. Felly dyma ni gweld y pictiwr o'r tri a bwys i gilydd. A mae hwnna'n ddiddorol pan ti'n dechrau gweld falle beth mae Nicola yn mynd i fod yn edrych amdano fe, yn gosod y stondin unwaith eto. Ie, yn gosod y patrwm hynny fydd hi'n chwilio amdano. Mae'r carnau'n codi a'r ffroenau'n uchel am rheswm da hefyd. Gan mai Ponter Dawe The Pretender sydd yn mynd ar garden goch heddi, newyddion gwych i'r tîm gweithgar, llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, ac yn rhoi tipyn o sioe fan hyn yn y prif gylch ar fore dydd Mawrth.